kako kopati grafičkim karticama za početnike. Najjednostavniji način. Odeš na NiceHash sajt, download centar, skineš program. Ja koristim ovaj NiceHash miner za AMD i Nvidia grafičke kartice. Tu se skine program. Sljedeće, dozvoliti u vašem antivirus malware programu da ti ne blokira taj program. Registruješ se na sajt NiceHash. Odeš na mining. Mining adres. Dobiješ adresu za kopanje. Ovo je moja adresa. Kopiraš. Otvoriš NiceHash program. Dodeliš mu ime koje hoćeš, da bi se tako prikazao u programu koje kopa. Podešavanja. Ukucati tu vašu adresu gde će da kopa. Sljedeće. Power options, znači da koristi najveće moguće performanse. Sljedeće. Na 2 system settings. System properties. Advanced. Performance. Programs. Dozvoliti da se u vašoj particiji gde je Windows da koristi virtualnu memoriju. Virtualnu memoriju stavljaš u zavisnosti koliko imaš grafički. Ako imaš jednu grafičku od 8 GB grafičke memorije, onda treba da staviš 8 puta 1024 MB. Ako imaš dve grafičke puta 2, ako imaš 5, što više to bolje, ali što više staviš, više memorije ti zauzima na hard disku. Ja sam ovde stavio 20 GB. Tako da možete staviti manje u zavisnosti koliko ima grafička vaša. To treba da se prihvati, ok, i tražit će da se restartuješ kompjuter, obavezno. Sljedeće, program za overclockovanje. Ja recimo smanjim snagu da troši manje struje, manje se greje i bolje radi. Za kopanje Ethereuma povećava se memory clock. Dalje, benchmark. Izabereš grafičku, selektuješ sve algoritme, start benchmark. Kad završi, naravno, start mining, to je to.